Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Alhamdulillah. Pada hari ini kita akan mengkaji kitab Mawaidu Ramadaniyah min Anfasil Aliyah lil Habib li Sayyidina Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi radhiyallahu anhu, yang mana di setiap kalam-kalam yang terdapat di kitab Mawaidu Ramadaniyah beliau sampaikan kepada murid-murid beliau dan muhibbin beliau di sela-sela bulan Ramadan. Wa qala radhiyallahu anhu lailata jum'ati al-khamisu wa ishrin min Ramadana sanah, berkata Sayyidina Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi pada malam Jumat hari ke-25 daripada Ramadan tahun 1325. Beliau berkata kepada murid beliau, salah satu murid beliau yang bernama Umar bin Muhammad Maula Kheleh. Beliau berkata kepada Umar bin Muhammad Maula Kheleh, "Qul Allahumma iski rizki ilayya wala tu'adzibni alaihi waski bihi ila raghadil aishi wa khasbi si'ati fil arzaki." Beliau menyuruh berdoa kepada Umar bin Muhammad Maula Kheleh, "Ya Allah, ya Tuhanku, limpahkanlah rizkiku kepadaku dan janganlah engkau siksa aku atasnya rizki, dan limpahkanlah kepadaku dengan rizki tersebut kepada kesejahteraan kehidupan dan keluasan fil arzak dalam rizki." Wa asyiyatal jum'ati kharaja ila Anisa huwa wa jumlatu min ashabihi. Dan pada malam Jumat Imam Ali keluar beserta sekelompok daripada sahabat beliau dan muhibbin beliau ke Zawiyah Anisa. Wa qala, dan beliau berkata di malam itu, yaitu malam ke-25 daripada Ramadan, "Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Abbara alaina Ramadan, kita telah melalui Ramadan. Wa nahnu fi awafi wal altaf, kita berada dalam kesehatan jasmani dan kita diliputi oleh kelembutan daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa yassarallahu lanal asbab, sumna waqta siyam wa qumna waqtal qiyam." Dan Allah lah yang memudahkan bagi kita sebab-sebab terlaksanakannya puasa. Kita berpuasa di waktu puasa, artinya kita berpuasa di siang hari dan kita bangun malam di waktu malam hari. Allahu yassaral asbab bayu yassirus sawab. Allah lah yang memudahkan segala sebab-sebab, ya, sebab-sebab terlaksanakannya puasa. Begitu juga Allah lah yang memudahkan mendapatkannya balasan. Al-amal amilnahu wallahu rajaunahu. Beramal sudah kita kerjakan dan kepada Allah lah kita harapkan. Wa qala, kemudian Imam Ali berkata, "I'mal wala tahsab amalaka syai' wala tadullu bihi 'ala Allahi bal qul ya rabbi ma ma'ana amal wa kasbuna kulluhu zalal lakin lana fika amal tuhyi idama ramma." Imam Ali berkata, silahkan kalian beramal dan jangan menganggap amalmu sama sekali, dan jangan pernah engkau ungkapkan amal tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi katakanlah, ya Rabbi, wahai Tuhanku, kami tidak memiliki ibadah dan seluruh perbuatan kami adalah dosa. Lakin akan tetapi kami padamu memiliki harapan yang mana dengan harapan tersebut dapat menghidupkan tulang belulang yang sudah hancur. Li'annal amal tudkhiluhul ilal, karena segala amal akan sirna bila dimasuki oleh penyakit hati. Amal bisa dimasuki oleh riya, amal bisa dimasuki oleh ujub, amal bisa dimasuki oleh tasannuk. Wariya al-amalu li ajlin nas. Riya adalah al-amalu li ajlin nas. Riya adalah beramal karena manusia. Wal ujub antara amalaka syai'un ma'aka. Sedangkan ujub adalah engkau merasa hebat dengan amalanmu.
wa tasannuk bagaitan nasa yarawna annaka amalta. Sedangkan definisi daripada tasannuk adalah engkau inginkan orang lain untuk melihatmu sedang beramal. Wa qala Qubaila qultu li Sa'id bin Awad Basalamah iqra' ma tayassara minal Qur'an faqara'a arba'a maqari dzakal ilm dzaka ilm dzaka sir dzaka nur. Kemudian Imam Ali berkata kepada Sa'id bin Awad Basalamah, iqra' ma tayassar minal Qur'an, bacalah semampumu daripada Al-Qur'an. Maka Syekh Sa'id bin Awad Basalamah, beliau membacakan Al-Quran 4 makro. Kemudian Imam Ali berkata, bagaimanakah demikian ilmu yang terkandung dalam Al-Quran? Bagaimanakah demikian rahasia yang terkandung dalam Al-Quran? Bagaimanakah nur yang terkandung dalam Al-Quran? Kemudian Imam Ali membacakan firman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma farratna fil kitabi min syai'. Kami tidak pernah meluputkan sesuatu apapun, semuanya terdapat dalam Alkitab, yakni Al-Quran. Dan Allah juga berfirman di dalam firman yang lain, tibyanan likulli syai', yang mana Al-Quran ini sebagai penjelasan bagi setiap sesuatu. Wa kullama dzakartu ayatan minal Qur'ani wa karartuha zada fahmu fi ma'naha wa zadat halawatuha wa kitabun azid al-arif yastamiddu minhu wal alim yastamiddu minhu wa ahlud dhahir yastamiddu minhu wa ahlul batin yastamiddu minhu kalamun kadimun la yumallu sima'uhu tanadzaha anil qawli wa fi'li wan niyati. Imam Ali menyebutkan tatkala beliau membaca satu ayat daripada ayat Al-Quran, kemudian beliau mengulang-ulang satu ayat tersebut, zada fahmu fi ma'naha, maka pemahaman tentang Al-Quran tersebut semakin beliau ulang, semakin bertambah. Wa zadat halawatuha, dan semakin bertambah juga manisnya Al-Quran tersebut. Al-Quran Al-Kitabul Aziz, Al-Quran merupakan tempat mengambil manfaat baik orang alim ataupun ahli zahir ataupun ahli batin. Semua mereka mengambil ilmu daripada Al-Quran. Karena Al-Quran itu adalah sumber daripada segala sesuatu dan penjelasan daripada segala sesuatu. Sebagaimana disebutkan dalam syair, kalamun kadimun la yumallu sima'uhu. Al-Quran itu adalah kalam kadim, yakni kalam Al-Quran ini kalam kadim, artinya yang tidak ada i'rab, yang tidak ada huruf, yang tidak ada permulaan, dan yang tidak ada pengakhiran. La yumallu sima'uhu, dan tidak pernah bosan-bosan waktu didengarkannya. Tanazzaha anil qawli wa fi'li wan niyati, dan Al-Quran tersebut bersih daripada perkataan, bersih daripada perbuatan, dan bersih daripada niat. Man yahfadzul Quran maghbud li'annaha tatayassar lahu tilawah. Siapa saja yang menghafal Al-Quran, maka orang tersebut sangat layak untuk diiri. Nah, didengki. Li'annaha tatayassar lahu tilawah. Karena orang yang menghafal Quran, dia mudah untuk membaca Al-Quran, baik di ketika lampunya ada ataupun di ketika tidak ada lampu, baik dia orang yang bisa melihat ataupun dia orang yang buta. Allahu yarzuqana hifdzal Quran. Semoga Allah merizkikan kepada kita agar bisa menghafal Al-Quran. Wa qala radhiyallahu anhu mukhataban Awad bin Abdullah Basalamah, abuka awa ila ruknin syadid rabata dunyahu wa rabata iyalahu wa barata akhiratahu. Allahu yuskinahu jannata wa yaj'alu mustaqarrahu firdausil a'la. Kemudian Imam Ali berkata kepada Awad bin Abdullah Basalamah, abuka awa ila ruknin syadid. Bapakmu berlindung kepada keluarga yang kuat. Kuat dunianya, kuat keluarganya, kuat keturunannya, dan kuat akhiratnya. Semoga Allah menempatkan beliau
di surga Firdaus bersama para nabi dan siddiqin dan syuhada dan solihin. Wa dzakartu indahu imra'ah laha ta'alluqu bihuduri majalisihi. Kemudian Syekh Awad bin Abdullah Basalamah beliau mengatakan kepada Sayyidina Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, yaitu tentang seorang perempuan yang mempunyai keinginan untuk menghadiri majelisnya Sayyidina Imam Ali Al-Habsyi. Faqala, maka Imam Ali menjawab, alangkah beruntungnya ia, hadarat majalisana, dia telah menghadiri majelis kami dan mengamini daripada doa kami dan memakan daripada makanan kami dan meminum daripada minuman kami. Khususiyatun khassahallahu biha, ini adalah suatu keistimewaan yang mana Allah khususkan hanya kepada si perempuan tersebut. Wa sa'adatun min syikri rizki, dan suatu kebahagiaan daripada rizki. Wa takallama radhiyallahu anhu fi taksirin niyati fi fi'lil wahid minal af'alil khair. Kemudian Sayyidina Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi beliau berkata tentang memperbanyak niat pada satu perbuatan yang baik. Apapun amal itu, asalkan amal itu baik. Wa yanwi bihi niyatal muta'addidah, dan terhadap perbuatan yang satu itu Sayyidina Imam Ali menyuruh untuk diniatkan yang banyak. Fa yusabu 'alaiha kullu, dan sehingga dia mendapatkan balasan sebagaimana niatnya yang banyak itu. Wa daraba masalan, beliau mencontohkan liman arada hudura darsihi yaumal isnin, terhadap orang yang mau menghadiri madrasnya di hari Senin. Faqala, maka beliau berkata, kul, katakanlah, nawaitu hudura madrasil isnin, nawaitu i'tikafa fir riyad, nawaitu taksira sawadi talabatil ilm, nawaitu sama'a hadisi Rasulillah, nawaitu sama'a kalamillahi ta'ala, nawaitu sama'i kalamil ulama'i billah, nawaitu nadra ila wujuhi ulama billah. Wa qala radhiyallahu anhu annasu tafarraqu fi atma'ihim wa matalibihim haddun matma'uhu wa matlabuhu dunyawi. Kemudian Imam Ali berkata, manusia ini berbeda-beda dari segi harapan dan keinginan. Ada orang yang keinginan dan harapannya dunia, sehingga dia berkata untuk kita, da'li bagaitu, biarkan aku karena aku menginginkan harta. Tinggalkan aku, biarkan aku karena aku menginginkan keturunan. Tinggalkan aku karena aku menginginkan agama, karena aku menginginkan utang agar ditunaikan. Tinggalkan aku, biarkan aku karena aku menginginkan hajatku tercapai, cita-citaku tercapai. Dan ada seseorang yang harapannya dan keinginannya adalah ukhrawi, sehingga dia berkata bagi kita, da'li bisilahil qalbi, biarkan aku agar aku bisa memperbaiki hatiku. Biarkan aku karena aku ingin berada di jalan yang lurus, sehingga aku bisa terhubung dengan sebaik-baik kelompok, dengan sebaik-baik rombongan. Wa qalilun minan nasi may yakunu tam'uhu wa matlabuhu ukhrawi. Sangat sedikit sekali manusia yang keinginannya dan harapannya berbentuk ukhrawi. Wa ma aktsarun nas fa atma'uhum wa matalibuhum dunyawiyah. Kata beliau, kata Sayyidina Imam, kebanyakan manusia keinginan mereka dan harapan mereka adalah duniawi. Ma syi' talhaf wa ta'asyak litalbil ma'ali. Mereka tidak punya kerinduan dan tidak punya kecintaan untuk mencari kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Afkaruhum kulluha fi talbid dunya. Pikiran mereka, semua pikiran mereka hanya menginginkan mencari dunia dan mengumpulkan dunia dan banting tulang untuk menggapainya dan menghasilkannya. Ma yunadiruna illa markab turus min Jawa.
mereka tidak membicarakan, mereka tidak memikirkan, melainkan hanya kendaraan yang membawa hadiah daripada negeri Jawa. Kemudian Imam Ali menyebutkan bait yang dikatakan oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, tamallakahum hubbul hududi wa syahwatin nufusi, fakul ya Rabbi afi minal fitani. Mereka telah dikuasai oleh kecintaan dunia dan syahwat-syahwat jiwa. Maka katakanlah, ya Rabbi, wahai Tuhanku, selamatkanlah aku daripada fitnah-fitnah tersebut. Amma inna hadzal dahri qad dhalla ahluhu humumuhum fil ladzatil farji wal akali. Bukankah zaman sekarang ini zaman yang sudah sesat semua penghuninya? Humumuhum fil ladzatil farji wal akali. Karena kepentingan mereka semuanya terletak pada kelezatan faraj dan kelezatan makan. Wa fi jam'il mali khaufa fakri fa asbahu. Kemudian mereka sibuk dalam mengumpulkan harta karena takut miskin. Wa qad labisu qamsan minal jubni wal bukhli. Sehingga mereka menjadi pelit, kikir. Wa qad darajal aslafu min qabli haula'i wa himmatuhum nailul makarimi wal fadli. Dan padahal orang-orang terdahulu sebelum mereka sudah berhasil menjalankan kehidupan di dunia ini, dan sementara keinginan mereka adalah untuk menggapai kemuliaan di sisi Allah dan kelebihan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Laqad rafadud dunya al-ghurura. Sungguh mereka telah menolak dunia yang penuh tipu daya ini. Wa masa'aulaha, dan mereka tidak sibuk mencari dunia. Walladzi ya'ti yubadir bil badli. Bila seandainya dunia mendatangi mereka, maka mereka segera mensedekahkannya. Faqiruhum hurrun. Fakir di antara mereka merdeka. Libasuhum taqwa. Pakaian mereka adalah takwa. Wasimahum haya. Dan ciri-ciri mereka adalah malu. Wa qasduhum rahman fil qawli wal fi'li. Sedangkan tujuan mereka adalah Tuhan, baik dari segi baik dalam perbuatan ataupun dalam perkataan. Aina man yantadiru tarusal lati ta'ti min hadratil malikil quddus. Di manakah orang yang menunggu hadiah daripada Allah Subhanahu wa taala? Wa qala radhiyallahu anhu lamma kharaja Ali Naji min Syihir wastawalla 'alaiha Qu'aiti Sultanul Ghalib sabbaha ila indi Ahmad bin Ali Makarim yata'awwah. Sayyidina Imam Ali berkata, tatkala Ali Naji keluar daripada negeri Syihir, dan waktu itu negeri Syihir dikuasai ataupun dipimpin oleh Qu'aiti Sultan Ghalib, maka datang kepadaku Ahmad bin Ali Makarim di waktu pagi hari, dia ta'awah untuk mengadu. Beliau mengadu, Syekh Ahmad bin Ali Makarim mengadu kepada Sayyidina Imam Ali. Faqultu lahu ma laka tata'awah. Kemudian Imam Ali berkata kepada Syekh Ahmad bin Ali Makarim, kenapa engkau mengeluh? Qala Ali Naji haku sultan wuddi. Ali Naji pengawal sultan adalah orang yang aku cintai. Wa Ali Naji haki syaitani adana ma qadartu fihi. Sedangkan Ali Naji yang menjadi pengawalku adalah syaitanku, dan aku belum sanggup untuk mengalahkannya, menaklukkannya dan mengalahkannya. Faqultu lahu barakallahu fika yauma malmahuka hadza. Semoga Allah memberkatimu selagi cara pandangmu seperti ini. Wa qala radhiyallahu anhu idza qara'u lana fi majma' ahbab. Sayyidina Imam Ali berkata, apabila mereka membacakan bagi kami kitab Majma' Ahbab dan kita mendengarkan sifat-sifat para kekasih dan amal mereka dan sirah mereka dan akhlak mereka, hubbinahum, kami akan mencintai mereka, wa ta'asyaqnahum,
dan kami akan asyik mendengarkan sirah mereka. Wa wadaina amal mislahum, dan kami menginginkan beramal seperti mereka. Lakin al-janahu maksus, tetapi sayap sudah terputus. Ma bada tairu maksus janahaini, tidak mungkin seekor burung bisa terbang dalam keadaan kedua sayapnya patah. Wa hubbud dunya wa syahwatuha wa ta'allaqu biha khudlana, sedangkan sementara kecintaan dunia dan syahwatnya dunia dan keterikatan hati dengannya dunia telah menyebabkan kami kecewa. Dan wasaklu ta'ati alal jawari ainal jiddu wal ijtihad wa taladzudzu bitta'at. Kemudian tubuh terasa berat untuk melakukan ketaatan. Di manakah kesungguhan dalam ibadah? Di manakah kelezatan di ketika mengerjakan ketaatan? Qala Bamakhramah, berkatalah Syekh Umar Bamakhramah, fa inna dza waqti majrana ala khisi majra, sesungguhnya zaman ini adalah seburuk-buruk zaman yang kita lalui. Man labisa milhafa ghabra'a fara maghrab wa fara, siapa saja yang memakai pakaian yang berdebu, yakni seperti seorang sufi, kemudian dia mengasingkan diri, maka dia menganggap dirinya sudah menjadi wali. Wa anna qabdha masbahihi wa aqbala bila qalbin yaqra, kemudian dia menggenggam bola tasbihnya dan dia berzikir tanpa hadirnya hati. Qala li, kemudian dia berkata kepadaku, rumahku ada di dalam, padahal dia orang yang asing. Fahtalakna laha wamsu fi fitnati adra, mereka mencukur jenggot-jenggot mereka dan mereka menebar fitnah-fitnah. La daraku ladzatad dunya wala fawzal ukhra, padahal mereka tidak memperoleh kelezatan di dunia dan keuntungan besok di hari kiamat. Wa qala radhiyallahu anhu suratul a'mal aqamnaha fa'asa nafikhu suri yanfakhu fiha. Kemudian Sayyidina Imam Ali berkata, amal ibadah jasmani telah kita kerjakan. Semoga yang meniup sangkakala, ia meniup amalan jasmani kita juga. Semoga malaikat Israfil juga meniup pada jasmani kita yang mati, yang telah mati, sehingga beliau menghidupkannya kembali. Aina hudunu ala syahri Ramadan, di manakah kesedihan atas perginya Ramadan? Aina talahuf, di manakah kesedihan ala ma akramallahu bihi, di manakah kerinduan atas apa yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang soleh pada ini bulan. Baka Ramadan aqwamun wa qalu madha syahru sa'adah wal ghanaim. Banyak daripada orang-orang menangisi atas kepergian Ramadan. Wa qalu, dan mereka berkata, telah pergilah bulan yang penuh kebahagiaan dan bulan yang penuh keuntungan. Fakultu da'au buka, maka Sayyidina Imam Ali berkata kepada mereka, jangan menangis. Fa in bakaitum ala taqwa baqiya ramadhanu daim, bila seandainya kalian senantiasa di dalam ketakwaan, maka Ramadan akan selalu bersama kalian. Allahu yaksimu li wa lakum fi kulli khairin atahu abdun min abidihi, semoga Allah memberikan kepadaku dan kepada kalian pada setiap-tiap kebaikan yang Allah berikan daripada hamba-hambanya. Semoga Allah tidak melarang kami, semoga Allah tidak menghirman kami akan kebaikan yang ada padanya karena keburukan yang ada pada kita. Allahu, wahai Tuhan kami, ya man wafaka ahlil khair lil khair, wahai zat yang memberi taufik ahli kebaikan bagi kebaikan dan yang membantu mereka atasnya kebaikan. Berilah taufik kepada kami untuk kebaikan dan bantulah kami atasnya kebaikan. Wa qala radhiyallahu anhu, Imam Ali berkata, idza hadara insan majalisal wahid min majalisil khairi yakfihi. Apabila seorang insan menghadiri satu saja majlis daripada majlis kebaikan, maka itu sudah cukup baginya.
Inilah waktu-waktu yang agung yang diadakan di Sewun, seperti Maulid pada malam Jumat. Siapa yang mengambil kesempatan, ya bakhtuhu, maka dia termasuk orang yang beruntung. Waman fawwataha ya hasratuhu, barang siapa yang luput daripada majlis-majlis tersebut, ya hasratuhu, alangkah ruginya ia. Jawahirul ghaliyah, ia bagaikan permata yang mahal yang didapatkan oleh ahli Sewun, tuba'u bila thaman, gratis, secara gratis. Wa asyatil yaumil ahad, dan pada malam hari Ahad 25 daripada Ramadan tahun 1325 Hijriah, beliau berkata kepada murid beliau Umar bin Muhammad Maula Kheleh, setelah beliau membacakan firman Allah Ta'ala, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun ata'riful huda wal adla. Kemudian beliau membacakan firman Allah Ta'ala, dan sebahagian daripada mereka ada yang kami ciptakan suatu umat yang mereka memberi hidayah dengan kebenaran, dan ada yang memberi keadilan dengan kebenaran tersebut. Kemudian Imam Ali mengatakan kepada Umar bin Muhammad Maula Kheleh, apakah engkau mengerti apa itu huda dan apa itu adlu? Fakultu Allahu a'lam. Maka Umar bin Muhammad Maula Kheleh mengatakan Allahu a'lam, Allah yang lebih tahu. Mahuma ya Sayyidi. Kemudian beliau berkata, Mahuma ya Sayyidi, apakah keduanya itu wahai tuanku? Faqala yahduna bil haqqi yad'una wa hiya tarikatul ulama. Yahduna bil haqqi, makna daripada yahduna bil haqqi adalah mereka berdakwah, dan ini merupakan jalan ulama. Wa bihi ya'dilun, maknanya adalah yuqimunal adla, mereka mendirikan keadilan, dan ini merupakan tarikahnya para penguasa. Hanya saja seandainya jika penguasa orang alim, maka dia menggabungkan baina dakwah wa iqamatil adli. Dia menggabungkan baina dakwah wa iqamatil adli. Dan pada malam Kamis 25 Ramadan tahun 1324 Hijriah, Imam Ali keluar kepada masjid, yakni masjid ini, Masjid Riyadh, wa huwa mahmum, padahal beliau dalam keadaan demam, wa fi ghayatil wahni, dan beliau sangat lemas. Wa shalla bina tarawih, dan beliau salat tarawih bersama kami. Walamma dakhala shalah ka'an lam yakun bihi syai', tatkala beliau sudah memasuki dalam salat, seolah-olah beliau tidak sakit, merasakan kesakitan. Wa ba'da sholati ata ibnahu Abdullah bi Ma'khad bi qasidatil lati matla'uha. Dan setelah salat, murid beliau yaitu Abdullah membawakan satu kasidah kepada beliau yang berawalan, ya bu'ad haka minni qawla yashfi al-marad, syahrus siyami in qada qabada khiyamahu wa qada. Wahai Abu Ons, ambillah daripada aku perkataan yang bisa menyembuhkan sakit. Bulan Ramadan hampir lalu, kemah-kemah telah diberesi dan lalu pergi. Faqala radhiyallahu anhu, kemudian Imam Ali berkata, ikhwani, wahai saudaraku, ini adalah bulan yang mulia, bulan yang agung. Telah berlalulah separuh besarnya. Ada minhu ila baqihi, hanya tersisa sedikit saja. Wa atharul qabul laihatun ala wujuhi arbabiha, sedangkan tanda-tanda daripada penerimaan amalan yang dikerjakan di bulan puasa akan tampak di wajah-wajah pemiliknya. Wa atharul hirman, sedangkan tanda-tanda amal tersebut ditolak itu juga akan tampak di wajah-wajah pemiliknya. Kafallahu syarra hirman, semoga Allah menghentikan keburukan-keburukan daripada orang-orang yang terhalang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faman ahdatsa lahu hadza syahri fima ba'dahu taubatan shadiqata, maka barang siapa yang menjalani ini bulan, yakni bulan Ramadan, maka setelah itu dia bertobat dengan taubat yang benar dan memiliki tekad yang kuat dan himmah yang kuat untuk beramal soleh,
maka inilah bukti yang bahwa amalannya di bulan Ramadan itu adalah amalan yang diterima. Dan dia termasuk orang yang beruntung dengan ini bulan, dan dia berbahagia dengan ini bulan. Barang siapa yang menjalani bulan Ramadan dalam keadaan malas dan menanti-nantikan daripada amal yang soleh, wa baqiya fil maksiat, dan dia masih terus-menerus dalam maksiat, fahadza dalilun ala annahu mimman hurima hadza syahri. Maka inilah bukti, maka inilah tanda orang tersebut orang yang mahrum daripada keberkahan bulan Ramadan. Allahu yaj'aluni wa iyyakum wa man nuhib mimman dhafara bihadza syahri. Semoga Allah menjadikan aku dan kalian dan orang-orang yang aku cintai termasuk daripada orang-orang yang beruntung dengan bulan Ramadan dan berbahagia dengannya bulan Ramadan dan mendapatkan bahagian yang berlimpah daripada kebahagiaan dan cahaya dan karunia. Nas'alullah, kami minta akan Allah sebagaimana Allah yang telah membangunkan kita pada ini waktu yang mulia, dan semoga kita mendirikan padanya bulan akan amalan-amalan zahiriyah, begitu juga Allah akan mendirikan kepada kita amalan-amalan batin. Hanya sekian dari saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.